A masa penin tunin hih lai-ah i minam vai zat theih nading hong pia biakinn a senior pastor lah hi biakinn hong lut hang tungah lungdam ko masa hang. Tua ciangin ah tuni hong pai Pasian nasem a zahtak huai tung ahi zongin khuanu khuapa phaisi tuamtuam pan hong pai khempeuhte tungah zong lungdam hong ko ung. Khatvei ciang i mite in ah hih sungah zong om kha nuam phial ing in ah, bang hanga Reverend Thawng Do Thang in a biakinn sungah hih ZCD te omsak a bang hiam cih zong a ngaihsunsun om kha ding hi hang. Tuni a i vaihawm pen ZCD te i makaihna ahi hangin party vai hong kigen ding hi lo hi. Me hong pia un cih zong hi lo hi. Party hong lut un cih thu zong hi lo hi cih tua a masa in hong theih ding uh i tel ding tua hong gen masa nuam ing. Tua ciangin ah minam vai i cih ciangin ah Pasian in Zomi hong piangsak ahih manin hih a Zomi vai a lunghimawh khempeuh i kikaihkhopna hi a, Pasian nasemte tungah zong tua mawhpuak a lianpi pen om hi. Lai Siangtho sungah zong theih tek ni in ah Mosi te Joshua te Pasian in Israel-te taksa saltang ding a gumkhia dingah a sawl hi. Hun thak ah zong en lehang America gamah 1960 kumin Doctor Martin Luther King Junior a cih pan American-te i a thi khan upadi a om napi in mivomte in me pia thei lo, mivom le mikang sang kah thei lo, niangtui sia tu thei lo, mawtaw tuangkhawm thei lo a cih pen deihtakin ah tawlanzi na bawl a, amah pen Reverend hi, Martin Luther King pen. Nikum in ah a sih zawh kum 50 a cin in a tanu in bang gen hiam cih leh, ka pa in a sepnop penpen a biak a nungta a Pasian adingin a kipia hi ci. Ahi hangin Pasian in a bawlsa a minamte it ahih manin minam ading a sep manin a nuntakna bei dongin sem hi ci. Pasian nasemte i tavuan hi. Tuhun thak leuleu ciangin ah South Africa kikhel nading a makaipi pen Anglican Bishop Desmond Tutu hi, amah i sep hi ci. Tua ciangin ah ko i muhkhakna kum 25 sungah Kawlgamah galkap kumpi a khauh mahmah lai, nainganzi a kisep theih loh lai-in i sanggam Kawl nainganzi tamate in phungzi sang zangin phungzi ten pia lel hi. Hih hamsat lai sungin zong pen ei biakna bangah pen biakinn zat nading pen i ut hangin biakna lamte kilau hi. Tua ahih manin ah hih banga i sep pen Pasian in zong mawhsakin um keng. Minam le gam it ding Pasian deihna ahih manin ah ama nasemte zah hi lo hang a nuai deuh ah bel hong koih veve ding hi cih kei lametna hi. Lungdam ei guai. Tua in ah hih innkuan laitak awng sei in a kici mi kisinna pen zanin ah President pu in zong gen. Tua ciangin ah Zangkong ah zong December 30 ni, January 17 ni-in TBCY biakinn ah kibawl a, ZZA President le General Secretary zong ka inn amau zong thu gen a, Sia in bang gen hiam cih leh TBCY biakinn hall pen minam le gam ading ahi zongin Pasian nasep nadingin ka piak ngiat uh hi, ka thungetna uh hi a cih mah bangin hong zangsak thei in tua la tampi tak kigen khia thei hi. Tua hi in ah hih minam vai gen ciangin i telkhialh loh ding tua deihna bulpi pen hi. Bang hanga ZCD in makai hiam cih leh ZCD pen 88 lan ZNC kici a, tua lai-in ah minam kibulphuh nuam, minam ading kisem nuam ahih manin ah Zomi cih a kizang hi a, tun a thak kibawl kik ciangin zong Zomi cih a kibulphuh hi. Tua ahih manin ah hih pen thulian mahmah ahih manin, minam vai ahih manin party khat i tavuan hi lo a, hih party minam ading sem nuam ahih mana tua a kidiang a, a kihi hi. Tua hi in ah Sia Do Suan Mung genna hi zongin zanin President pupa gennate ah bang gen hiam cih leh hih census